кун 75 ҫул каялла Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Игорь Григорьев дизайнер кун ҫути курнӑ. Ӳкерес ӑсталӑхпа ҫеҫ палӑрман вӑл Шупашкар хула администрацийӗн вестибюльне, арбитраж сучӗн лару залне, патшалӑх казначействине кӗмелли вырӑна та вӑлах илемлетнӗ.